Ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Fetsa 13, Miyerkules. Aldaw kan sa tuyang mahal na Mama Mary. Our Mother of Perpetual Help, pasalamat lamang sa mahal na ina. Asin padagos na mag-arang mga G sa satuyang mahal na amang Diyos. Dapat enot yan sa gabos. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyudad dasin kan familia. Urog na itong nagdiretso na sa pagdangog digdi sa programang Tingog Kanbanwaan. Nag-imbitar kami na mag-iriba-iba kita sa kod alas 10:30. Happy birthday sa samuyang pag-iriba. An unikong Angel de la Guardia. Kaya pala nag-leave to si Angel nag-beauty rest. Birthday ko niyan po ni Angel Mostaza. Happy birthday, Angel. Hala yan sa hierarchy kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Enjoy your day. Katuwang tadyan sa luwas. An samuyang chief reporter nangingenot sa news team. Kumpadreng Jimmy. Katuwang si Pading Al. Asing kumpadreng Jomar. Kumusta ka mo dyan sa Premier Distrito kan Albay? Si Vice Alcalde Nestor San Pablo. Maray na aga sir sa familia. Asin sa bilog na pamilyang San Pablo, mga barkada niya to dyan. Si Boboy. Kaito kan si Chainyang buhay pa? Ba? Alagang para dangog tayan si Chainyang. Doña Eugenia San Pablo. Memories. Nadadangog kita diyan sa Tabaco ha, sa sister station may ang 106.9 WGB-FM sa paagi ni Kansamuyang Tropa. Nangingenot diyan si Sir Dex Velez, Station Manager. Good morning sa men and women kan 106.9 WGB-FM. Hoo-ha! Katabang man si Ans Galero, Joshua Bino. Sa manibelaan sa muyang mata sa kalsada, Henry Mata. Morning Yi na Laurin. Kumusta ka mo ni Manay Ellen? Sa Control Technical, Chief Tech Ramir. Newsroom, News Direct Mardela. Nako, walang katapat talaga yan si News Direct Mardela. Kakambal niya na ang bareta.
gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así. Ang samuyang birthday celebrant yaon dyan, katabang si Angel M. Then syempre si Jen Matthew Balyaran. Sa samuyang social media platform si Jimos Barrios. Katarabang na ang samong IT sa pagpalaog ni istorya dyan sa internet. Tiene pegas porque es genial. Así, Asin kan samuyang programa worldwide, netwide. así, Yaon dyan, así me gusta a mí. Thresia Marie Litana. Tano, éxtasis, Asin si Jerome Martinez. éxtasis, extano, éxtasis, extano. Ako man po ang sa indong kairibanan. One, two, one, two. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good morning, ako po ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan si Pio Fernandez. Sa bayan kitang nadadangog as nahihiling worldwide sa samuyang online broadcast sa Facebook DCGB News Online and sa YouTube DCGB Legazpi City. So igwatabi nin live up sa indang cellphone kang DCGB yan na maray na aga tabi. Ang siring man so nakaarantabay worldwide netwide paki-share man po kan sa muyang mga programa lalo na digdi ma sa tingog kan banwaan nganing dakol kitang tawan ni nagakandigong informasyon tabihan. Ba ka birthday mo pala Angel an sa tuyang presidente. Kung yung sinasabi ko sa si Bongbong Marcos. Yan, birthday. Mapasiring ngunyan ito yata sa Singapore. Si Presidente Bongbong Marcos taan katuyuhan talaga duman is itong so mag-atindir bilang presidente kan sarong pagtiripon bilang presidente kang Pilipinas sarong pagtiripon kang Nasyones Asiano. Ito ang mayor na tuyo, ito ang official na tuyo, gagastusan, gagamiton ang rekursos kan Pilipinas. And may side trip, ini po, bako man na tuyo kang presidente. Kundi inimbitaran man siya kang presidente man kan Singapore. Yan. Effort man ini kang presidente kan Singapore na imbitaran siya maghiling kay itong so F1 Grand Prix. Yan, championship siyata yun sa Singapore ta. Diyan baga sa Singapore ang pamosong F1 race, yung Formula 1. Yan, inimbitaran siya duman. Bako yan sutuyo kang presidente na magpasiram-siram gamit ang pasilidad asin kwarta kang gobyerno. No. Kumuyao naman na siya duman. Midbid man siya kang presidente kan Singapore, inimbitaran sa kuya man ngayon, magpasiring ka man ngayon digdi. Garuman sa nan sa ibang mga presidente baga, kan man lain-lain na nasyon na minabisita digdi sa tuya sa Pilipinas, pig-iimbitaran man kang presidente, apera kan mayor na official na bisita, bilang pag-istimar, pinag-iimbitaran man sa mga side activities. Tabi, yan. So yan po ha. Ngunyan niya tayo yung biyahe kan presidente o pasiring na duman o yaon na gayod duman basta pa Singapore siya para sa sarong pagtiripon kang Nasyones Asianos and kanayon inimbitaran man na magpasiring duman sa Grand Prix final siyata yan Formula 1 race Grand Prix yan siguradoan rimati na naman sa Bareta pasiram-siram ngay so presidente duman mantang halang ka ang presyo kan bagas. Mrimati naman sa Facebook. Yan. So inutan na tanganing dahil na siguro kita mo nakan masyadong negativity na nakakasawa na paminsan, nakakailoy na paminsan di ba? Gusto nindo ning load. Maray na aga amigong King
Rehinaldo. Makakuan lamang kita 12 na texter na iyo muyami kang load. Yan, 12 texter. Pag nagka-12 kita na nagte-text na uni kami nagdadangog, gusto mining load, magpa-raffle ka. Yan, naparaffle kita. Then so ika-14 na texter, iyon ang magana within the program. 50 pesos giraray na load. Yan. Simplehon man sana, pangaran, tagasain, asin kung anong kuwan ka mo, network ang gamit nindo, kung smart or globe. Yan. 12 mo na ha, 12 texter na uni po kami, nagantabay. Yan. Pag naka-12 na bibilangon ta yan, so ika-14, iyo ang magana ning load na 50 pesos. Importante ha, pangaran, tagasain, asin kung smart or globe ka mo. Sige. I-text nindo sa 0961-759-0888. Kung smart subscribers ka mo, that's 0961-759-0888. Asin kung globe, 0926-015-6020. That's 0926-015-6020. Sige na, keep on texting na. 12 mo na. Kaipuhan, di ko kita ning 12 na nagsasabi. Una kami nagdadangog, asin gusto mining load. Pag naka-12 na kita, so ika-14, iyon magana po ning 50 pesos na load niya na aga sa programang Tingog Kanbanwaan. May bungkaras muna kan report ang Premier Distrito. Compadre Jomar, what's happening? Salamat, Padre. Good morning sa mga parantabay. Siring kan ipinangako ko sa programa mo kasuod Oo. I-report ko ngunyan so sa CIDG issue. Oo, sige. Dakopon. Aha. Dakopon. Iyan ang order ni CIDG Provincial Director Lieutenant Colonel Joseph Maribay sa mga pigbibiriktima kan mga nagpapamidbid na CIDG nangingikil sa mga tupadahan maging sagadan. Oo, pati sagadan. Roger on that, pare. Sige daw. Ini ang naging kasimbagan ni Lieutenant Colonel Matibay matapos na ipaapod siya kan Sanggunian Bayan kan Bakakay. Actually, ang pigpaapod ang Regional Director kan CIDG, pero ang nagrepresentar iuining si Provincial Director Lieutenant Colonel Maribay. Dahil Maribay dahilan sa may kasabay na appointment sa Regional Director kan CIDG. An issue is nagpaluwas min permit ang Sanggunian Bayan kan Bakakay sa Barangay Uson kan Bakakay na makapagpatupada may koneksyon sa nagdadangadang na piyesta. So, tinawanin permit, pero day masabutan kung paano naka-entra sa CIDG, eventually, kaulay na ni punong Barangay Ronaldo Bola, sa nagpapamidbit na taga CIDG na minapapundo kan tupada. Dahil ngaya ka mo pwede magpatupada, taday ka mong permit hali sa mo sa CIDG. Regional Office number 5. Naku. Ano ngaya ang gibuhon me? Napagururunan ngaya yan? Patay tayo dyan. Sige. Minaw ki 2,000 pesos. Ba nakakikil, barangay. sinasabi ko na nga ba, all the while, tama sa tuyak na agam-agam kumpadreng Jomar na dilen siya posible gamit ang ngarang kang CIDG. Tama. Makatao ki 2,000, kinuha sa permit ka nahali sa lokal na gobyerno kan Bakakay, pirmado ni Mayor Dinky Romano, sinuratan pa pati extended, sundo Domingo. Ba, grabing abilidad kang hinayupak na. In-extend pa nga ni. Siya pa so nag-extend na bako man siya ang kumbaga otoridad na magtaunin permiso. Roger, dahilan kayo minaawat kan Sanggunian Bayan sa paagi ni Chairman on Police Matters Kagawad Adonis Bombales na imbestigaran, pinaapod din si IDG. Tangani na
aramon kon sindang kagibo ko ito o kung bako man linawon ng pangaran Nyan. o Aha. linigo ng pangaran. So nagatindir kasod maining si Lieutenant Colonel Maribay, malinawon so sinabi ni Lieutenant Colonel Maribay, Mm-mm. dai kaming tao na nagpapasiring sa mga tupada o ano paman. Yan. Maging nagsasabing Regional Office 5 yan, dai man tagabos iyan, maagi sa mo, bako man region, maagi ngay sa probinsya yan. Dai ngay kaming tao. Paano man kami magkaigo kitawod yan na para siyam ang tawhan ko, pangsampulo ako. Nago. Kapos-kapos nga ni ngaya kami kipang monitor ka ng mga pangyayaring krimen, pag-iimbestigar. Oho. Tapos, magparadiri yan sa tupada. Buda day, siya day ngay kaming tao dyan. Ang advice ni Lieutenant Colonel Malibay, mag-report tulo sa pulis kung bako sa CIDG, kung mayroon na sindang kontak sa CIDG, bako itong sukontak na sumanga parakikil. Nyan. Mag-contact tulos, may koordinasyon naman dasin da sa mga chief of police Oho. na daiki operasyon na arog kayan ang CIDG sa mga barangay. Kaya Oho. mag-report tulos da sa police nakaulay naman ni dan mga chief of police. Pag may arog kaya na report na nakabot sa ida, dakupon, Mhm. aristaron ang mga tawong ini. Nagbutwa ang pangaran na alias Kalbo. Kalbo. Oo. Matapos na magpahayag man si Councilor Rodel Villesa Oho. na siya mismo naka-experience siya sa tupadahan. Oh. Ako ngayon para bulang. Sabi. para bulang palang si Kagawad Ngunyan. Nagbubulang da siya. Nagdupa siya sa Kagraray. Mismo ngayang ako, nakaulay ko ining mga ining tawong ini. Nagpamidbid na kalbo. Meaning to say, Compadre Jomar, so parehong nagpamidbid yan sa enot man na pig-report mo. Iyan ang dai maaraman, dai man na-confirmar, dai man identify kang punong barangay, so ano ini, so sura, dai man nabanggit man, pwedeng iyo, pwedeng iba, pero nagkukumpirmar lang na totoo ang mga sahot dahilan ta mismong si Kagawad Villesa, may experience siya. Sinabi ni Kagawad Villesa digdi kay Lieutenant Colonel Maribay na ako nga ni nga mismo nakaulay. Kana mga ano yan, pakipundo na tabi, alat ko na tabi pare. Oho. Yung mo na lang. Sige. Okay. Kaso monitor kaya ako nag-feedback. Ngunyan, pigko-confirmar na may arog managagkan, nakaulay da mismo ni Kagawad Villesa itong nagpapamidbid na kalbo. Pero kung anong pinakulayan, dahil naman binanggit pa ni Kagawad Villesa. Ano nga ya tawo nindo ini? Bako daw nga ya mga asset nindo ang hapot ni Kagawad Villesa di kay Cornel. Baka nga ya kung day ka mong tawuan, day ka mong agent, baka asset nindo. Kinumpirmar ni Lieutenant Colonel Maribay na bistado niya ang kalbo. Naku. Na alias Jerry Ban. Dakol na alias. Alias Jerry Ban. Jerry, alias Kalbo. Hindi ko anong tunay na nga, dahil ko na, medyo kaya na nag-brown na, pasaway na naman sa wali ko. Okay, nawara sa microphone sa pagtararap. So, kinumpirmar na CI, dati na yung CIS-an, party ang kan disbanded CIS, na pigaramit may manda, ilan ko ni Malibay na iyan si Kalbo, ginamit ninda yan kaito bilang mga asset, ginamit kan CIDG. Ngunyan, igwa na nga ni ang report sa sainda na mga arog ka na pigagamit kay ining si Kalbo ang CIDG, kaya kinauro na ninda yan na pumundo dahil paggamiton ng CIDG asin magpungka ito dahil na nagkapahiling pa sa ayan tawong iyan. Grabe ka na. Feeling niya pa, otoridad siya, para siyang yung ahenteng entitled na gamitan si CIDG, nagpaparapangikil siya, ang piyo para patulan niya, yan na mga tupada bulang. Patigadan da. Patigadan, ano man ang modus niya duman sa gadan? Sa gadan baga may mga sugal-sugal.
Minahagad, yun mga nakabot na informasyon dito kay Iusip mo Lieutenant na. Colonel Maribay. Usos, nagpapahiling da inining ID lamang, pati itong sa report mo, kumpadre, natupada dyan sa Bakakay, nagpahiling lamang ng proper identification na talaga siya CIDG, pati ining si Kalbong ini. Garo dahil pa deta, mismong si Colonel Maribay nagsabi na alam ngayon ito sa mga lugar na arugkaan. Mhm. Pag sinabing CIDG, sinabi pa sa natarakot na. Iyo nga ni iso, narumduman mo kan so pagprograma ta kumpadre Jomar, itong so primerong pig-report mo an. Pag-arog ka na mga kita, mga original tao, taraman pa sa nagtang CIDG ako, pigtatakigan na kita, taday taram kung mangyari sa to. Bako? Dahil man nag-i-receive na nahin yung ID mo, ano? Oho. Dahil naman minai-receive yan. Amin na sa nang Iyo amin nga niyan. Opo nga, opo, iyon na sa na yan. Oo. Kaya duman ini, minakurusog ng buot, ining mga person ng arog ka ng operasyon, lalo na ining kalbong ini. Oo. Di ba pa, kalbo na Mario Josep. Nauso talaga sa kalbo, ah. So sa Manila, bagang isyong kalbo man ito. Oo. Nanutok ibadil. O di, ano ito, igwaning espuerso sa CIDG na hanapon itong tao na ito na pinag-report kan sanggunian sa iya? Actually, may mga siring da ang pangyayari. Maladay pa da nahaloy, sabi ni Lieutenant Colonel Maribay, sa ligaw, tuminira, man, pero de maramang kung itong si Kalbo. Mhm. Di naman man sutupadahan sa ligaw, nangikil, nagresponde da mismo sinda. Kaya Yan. lang, dahil hindi nabot sa tao. Iyo ta ang CIDG Albay, dyan mismo nakabase sa ligaw. Makagulo-gulo ining nang didilin siyang ini. Ano? Mario, Robin, responde nga kami, dahil may Oo. nainabot sa tao. Kaya ang pangapuda niya ng unyan digdi sa mga may tupada Mhm. na legal. Nyan. So legal na tupada. So illegal na tupada, bahala na sila magkadarako. Yan. I-encourage sa mga legal. Yan. Anong So sabi mga ni legal na Colonel? tupada, pag may nagdulok na sa indang CIDG, i-report tulo sa pulis. Taday man ang CIDG, nagdidiyan sa mga tupada. Yan. Para mandakop. Kumurarat na sinda. Ano ka ni may nagdadakop sa mong CIDG? O, bako? Yan. Taplo Ang mga mo chief ni of may police na- may permit kami. Ang mga chief of police na, may koordinasyon na sinda na pag may nag-responde, nag-report na may taga CIDG nagpambibit sa tupada o harin man na mga pasugal na may perma. Illegal man niyan ni Bako, aristaron. Yan. Iyo guno pati so naglalamay sa gada na draw diversion baga ta simpre lamay ta igwa lamang ning tawo baga bako. Oo. Kikikpig didilin siya paman ka nagkakapirang iniusos Mario Josep. Mahagad ngayon San Ribo. Sabi sa, nakulaw na baga ngayon San Ribo para naman sa nagadanan. Iyagadang pasutong. O di at least tama so taramon taman kumpadring Jomar na it's worthwhile na nag-attendir sa CIDG ngunya nalinawan ang publiko. Roger Ronda. Na-redeem so Kung pangaran ninda. Oo. Everyday ko na i-play so hapot ni Kagawad Bombales, kung isusimbat ni Lieutenant Colonel Joseph Maribay. Wala po kami tao na umiikot dito sa Bakakay. So alam po nila na yun yan. Ako polis. Kasi nasusumbong talaga yung polis sa akin. Yung sabi, commander class na yung polis nito. Umalis si Dele. Ang public na classmate niya si Jordi. Nagtatanong sa akin. Sabi niya, Sir, may tao. Wala rin tao din na sabi. Ang Bakakay, hindi ko na pinakalaga Bakakay. Kilala ako dyan sa Bakakay. Hindi ko niya pinapakialaman yung mga sabong-sabong dyan. I myself, fan din po ako ng sabong. So, hindi po na pinapagawa. So, sabi ko sa yung police, huliin nyo. Kung sila nagpapakilala ng CIDG dyan, huliin nyo. So, you ask the barangay captain, i-press nyo yung tao dyan, puntahan ng mga tao na kung sino man yung CIDG na nagpapakilala. Kasi, sa panahon mo yan, ang dami po nagpapakilala, may issue po kami sa Legazpi, serve ng warrant. Buti na lang, wala yung tao nagpapakilala ng CIDG team sila. Which is, pag CIDG team kasi, kami naman po sa CIDG, sasampo lang po kami sa provincial field. Siyam lang yung tao ko, pansampo ako. So, hindi po pwedeng latagan namin ng buong probinsya. Wala na maiwan sa topic. Then just full days ago, ganun din nangyari sa ligaw tulad yung sinabi niyo po. Hindi lang namin inabutan yung tao na nagpakilala ng CIDG din.
Pinatigil din yung sabong ng certain amount. Then, umalis na. Sabi ko dapat, pagiging aware tayo dyan, picturean nyo, kunan nyo ng ID, punta ko man kayo, tumawag agad sa pulis o ano. Si CIDG Provincial Director Lieutenant Colonel Joseph Maribay. Very good, very good. Yan so pinaghalat managad niya to kumpadreng Jomar. Yan ta at least very categorical na nadangog kang publiko o daisinda nin arog kaan and sisay man managad at taga CIDG mangingikil sa legal na arog kain na sistema ay mapamidbid pang CIDG ito man na bogus nito. Hain na daw ito ade. Yeah, sa na ito sabi kan mga barangay official kaya sa naglilibot-libot na namamarong konsay ng ito pa. Day na siya makakuan, day na siya makakuan ngunyan, day siya makapurmada ngunyan. Giginikan siya, giginikan na siya kan mga may darang kuan bulang. Pagkikil niya pagsabi, oy, mismong chief head kan CID sa probinsya nagsabi na arestaron mi ka. Yan. O buda, diba? Dapat unin na. O kamo dyan na mga parabulang ha, so nagtutupada na may legal na permiso. Perming daranin doang sa indong permiso ha, yaon dyan. And ikadua, pag may nagpamidbid arog kaan, ID mo tabi sir. Yan. Ikatulo, nagtaram si Colonel Maribay, dainin mga suro si IDG. Dadako po may kao, ringini kanan yan, kurupo na. Kuntakot na, umapagtulo sa pulis. Kuntakot niya ka mo, umapagtulo sa pulis. Yaon pa para marespondihan tulog ng pulis. Yan, sige. Pero sa mga illegal na patupada, pahit siya na kamo. Ano yan? Talagang kakwartahan kamo. Illegal kamo. Illegal kamo. Dahil kamo magsuplong sa DCGB, sarok man kamong dapat dagupon. pero kung bako man ito si IDG, paano man sinda makwartahan? Di pagtawan, tama ko man si IDG. Ngayon makadakop sa ko. Nya, no, yan. Dahil hindi pagtawan. Si IDG yan, pwede man dumakop doon si IDG niya. Malinawon so sinabi ni Lieutenant Colonel Malibay, dahil si IDG na nagdidyan sa mga patupada. O di gusto ko sabihin, bakong si IDG ito, pag nagkikil sa inda, maski illegal sa inda, di magtao. Di magtao. Di ba naman ginibuyan tabak ko man si IDG? Sige. Ay, nako. Very good, very good. At least aga parisir si Teniente Coronel Maribay. Mabuhay ka mo, si IDG. Albay. Yan. Roger Dato. Yung tabi pa din, mga dagdag na marata. Jomar Bien, DCGP. Thank you so much. Ay, sinasabi na natin akan na magbutwang istoryang yan. Tama, susatuyang suspetsa. Bugus na naman ito. Igwadanin alias kalbo naman ang pati sugadan, mga sugal-sagadan, pipatulan, nagpapamidbid si IDG. Joseph naman no. Igwada pa ano ning dating mga asset-asset. Ngunyan feeling niya, iyo pa siya, si IDG pa siya. Parang James Bond ang style eh. Kikil-kikil siya. James Bond, tul-tul ito. Siya parang oro ahente-ahente, asset-asset. Yun nakaukod. Wala na, dahil namang mga asset-asset dangon yan. Sabi ba ni ka Teniente Colonel Maribay, plus nakikil yan. Sindikato o modus operandi. Oras Pilipinas, nasa sirkulo pa kita. It's 9:34. An oras hatod sa Indokang. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loriang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang
Kaloy Loria. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. kumain ng sapat, tapat balance. Kahit pinggang Pinoy malami, there you have it. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits go na go. Tayo na sa EO, EO. Tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO. Sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO. Iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako.
Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation, nasolusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Tingog gan Banwaan, Pio Fernandez. Sige nako, kotang-kota kita nasa pira ini 22 man ang nag-intratulos sa satuyang patimpalak. So palod niya to. Sige, i-release niya na to. Aramon ta so manggagana. Bilangon ta. Sabi tabaga, 12. Initial na 12 lamang na texter na nagsasabi na unipo. Nagdadangog kami. Sige na, para full na ning load. Yan, 12. Pag naka-12 kitang araw ka ito, so ika-14, iyong manggagana. Yan, kaya nagchirempo sa satuyang mga parantabay. Bilangon ta so 12 tapos so ika-14 iyon magana. Ito,
Yan, ito to. Maray man baga si BBM dawa suday nagsunod kan 41 to 45 per kilo makakatanggap ki 15,000. Daiyan basta-basta makakakunyan makakatanggap po ta noong sasala yan kang DTI budakan gobyerno ano. Yan ito. So duman ito sa kwanta sa load an sa tuyang bibilangon 4498 primerong load. Taga Bakakay, salamat tabi sa imo. Primero ito na nag-text. Ikadua, si Ronelo Ramon Medina kan bigaa. Yan, pantulos ya. Hanapon ta so 12, bilangon ta 12, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan. 13. Yan, may nakadali. Ika-14. Sayang si Migong King. Pang 13 ka Migong King. Pang 13 ka Migong King. Sabi pala ni King Angel, happy birthday na sa imo. Sabi kan sa tuyang parantabay, Migong King Reginaldo. Si King na sala sa tiyempo ni King, pang 13 siya. So ika-14. Hay na ito. Yan o. Ito, taga Peñaranda, Barangay 33. Nako, sentrong-sentro. Good morning. Nice knowing. Kitang parantabay yan sa Peñaranda, no? Si Freddy Deladia, kan Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Freddy, ikan ika-14 nag-text. Pero, ako lang sa text mo, ano nga niyan sa imong number, smart ba to or globe? Pakitext tabi, Freddy Deladia, kan Barangay 33, Peñaranda, ika ang winner kan 50 pesos na load gunyo na pagkaaga sa tingog kan Banwaan. Pakitext tabi ha, takunday kung ma-receive ang text mo na pigo-confirmar mo na nadangog mo na ikang nanggana and kung ano ang sa imong network na gamit, globe or smart, itatao ko Kimigong King. Tabi. Yeah. Text na, mabilang ako 1 to 10 ha. Freddy Deladia, mabilang ako 1 to 10. 1, 2, 10. Day. Si Freddy, pakitext tabi Freddy kung smart or globe katabi ha. Freddy Deladia, yan. Ay, smart. Talaga. Sige tabi Freddy, congratulations sa imo. Freddy Deladia, kang Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Ika ang ganang ngunyan kan palod 50 pesos. Good morning dyan sa mga taga Bayandong, Bakakay, Albay. Si Jillian Apule, kan Purok 2, Bayandong, Bakakay, Albay. Always listening, the number 1 radio station. Makusugon ang volume kan DCGB dyan sa Indangunyan. Si Moises Mesa, nagdadangugman sa Santo Domingo, Albay. Ining mga listeners niya to na nagte-text. Salamat pong maray. Leti Bronyosa, Travesía, Ginubatan, Albay. Good morning tabi sa imo. O pakitext yung yung nanggana, pakitext giraray yung sa imong complete name, yung taga ito na. Si Freddy Deladia, Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. San Roque, may mga taga San Roque para antabay kita. Good morning tabi sa Indo, mga taga San Roque. Yan. Day tabi magdisuspira raso nag-terex baka sakali na makakuaning load. Dangog lang kamo ning dangog oral daw sa tingog kan Banwaan. Anytime pag nag-inging sa tuyang Angel de la Guardia, sige nga ya. May na-disponer kitang 50 pesos na paload. Magpaload ka. Anytime po yan sa tingog kan Banwaan, kada aldaw. Tibaad kamon manggana tabi ha. Maray na agad yan sa kay Sir Popoy Balmez kan JRB Calibration and Battery Shop sa Lapu-Lapu and Tire Shop. Sir Popoy sa familia, good morning. Ands, what's happening man? Good morning, Ands. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga
tabay. Ang mga nagtagman niya tong bareta na ipamanin eksaktong kaaramaan kunyan ang Dolly Bicol kung tinaan posibleng ilang kao sa wage o kaya sa sweldo kan mga obrero dito sa Kabicolana. Ang sinabi sa DCGB News ni Dolly spokesperson JV Gasga kung sa insang unyan, konsultasyon pamansanaan pigigibukan sa indang opisina, katuwang ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa manlain-lain ng mga pribadong employers sa manlain-lain manapartikan rehiyon. Kung sa iya, sa maabot na Oktubre 2, magkakaiguan ni public hearing dyan sa Concourse Convention Center sa digdi sa syudad kan Legazpi, kung sa hindi na posibleng pag-ururunan ang posibilidad man na magkaiguan naman in paglangkaw o kaya aumento sa sahod kan mga obrero sa Kabicolan. Sa iyan katuyuhan kan pagigibong niya na consultation sa kada probinsya iyo para maaraman kung kaya ba kan mga o kaya mga employers hindi ba pang mga pribadong organisasyon na magkaiguanin pagpalangkaw sa sweldo asin man kung iguanin mga nahampang na isyo kaya concern hali man sa sentang mga empleyado. Roger. Mr. P, yung informasyon, Ans Galero, DCGP. Pero Ans, igo na daan ni nagsaangat nin petisyon. Sir, sa ngunyan, Sir P, may mga nagbuburatuaan ng araw kayan, pero sabi ni Gasga, gadalan pa yun kang RTWPB, pati naman kan Dolly Bicol. Pero may nag-file ning petition for wage increase. Roger. Very good. Ta iba ang desisyon kan mga nasa region, iba so sa Manila. Okay. No arin so pagdadangog publiko? October 2. Lunes iyan sa Pepperland. Concourse Convention Center. Sa Concourse, digdi sa sentro kan Legazpi. Alauna hanggang alas 5 ng hapon. Would it be open to the public or sa employers lang o employee? Magiging open ni Sir Pio sa mga employers and sa mga gustong makadangog kan ururon and even the media. Si Pio sabi nga ni Ma'am JV baka na magpa-conduct man sindanin kung maga press conference para maaraman man sa sentimiento kan publiko through the media. Roger Kopya. Mabigyan na si Pio with Boy Ans Galero, DCGP. Thank you so much, Ann. Sa istorya hali dyan sa luwas, espuersos kan gobyerno na mapakarayman ang pagbuhay niya to sa abot man kan magkakaya maski puro paano. Yan, itong mga nasa sabi kaso sa tuyang viewer sa DCGB News Online, hilingon taman yaon digdi. Si Migong King yaoman sabi ni Tina De Lumen, itong si Pio trying hard na i-build up ang pangalan ng presidente niya. Peace be with you, madam. Peace be with you. Ano bang gusto nating gawin sa presidente natin? Siraan o ikwan? Butungon ta pa ibaba. Daramay kita kang kabos. Peace be with you, madam. Sige, ang tagal na natin sa Pilipinas na ganito ang kalakaran na maski si ang presidente, maski sinong presidente, pag binuto, nothing is being seen na tama ang ginibo. Kaya, yaon na kita permis araw ka na stigma tabi. Hilingan ng Pilipinas ngunyan, ang bagal natin na umasenso. Ikaw, anong gusto mong gawin sa presidente natin? Ano bang mas maganda, yung i-build up mo o yung i-build down natin? Yan, si Miss Tina De Lumen, good morning. Peace be with you. Jay Balisoro, good morning. Watching from Ginubatan. Migong King and then si Erning Mular Jacob. Good morning Mantabi sa imo. Mga listeners niya to dyan. And eto pa, mga text muna tabi. Chief Tech Ramir, si Tescan Cruzada, good morning Tescan Cruzada. Yan, EMS Barrio ang familia Kulanag, EMS Barrio 1. Good morning. Si Corazon Mansilla, Barangay Tandarora, Sitio Mabalud kan Ginubatan Albay. Good morning yan. Kay Alcalde Chino, Rayna Agaman. Sabi ni Sally Austria kan Sally Austria Lusada kan Busay Daraga. Always listening. Sayang dahil ka nakatsyempo na si ka-14 texter ka ha. Ma'am Sally. Yan. Migong King. Good morning tabi Migong King. Narhinaldo. Nakatune in sa car. Si Aaron Benzon kan Tabaco City. Wow. Going to Legazpi. Yan. Nakatune in sila sa indang bihikulo.
Gusto ko man kiload, always listening to your program. Si 5001. Good morning, Tabi, sa imo. 5001. Yan. Day mo na tsimpuhan so ika-14 ha. Si Noel Salem, Kampulang Gialbay, Noel Salem. Good morning. Day mo na tsimpuhan so ika-14. Edith Cordovales, kan Gaho, Tiwi Albay. Ray na agat sa Indo dyan sa mga taga Tiwi. And dyan sa Daraga ha, may paabiso so sa tuyang amigo si Sir Ato Lim kang Petron Tapgas Gasul. Ta igwaning nakaabot naman na report na igwang nagrelibot dyan, nagpapabakal nin LPG and pigpasasabi na taga Tapgas nga kami, Petron Tapgas. Yan. Ang sabi ni amigong Ato Lim kan Petron Tapgas Gasul, day basta-basta magtiwala. Hagada ning ID tapos dapat naka-uniform yan kang Petron. Tatibaan ngayon mabakal nindo illegally refilled LPG tanks. Yan. Igwang nag-oportunidad gamit ang pangarang ka na Petron Gasul, taga Petron Tapgas Gasul ngaya kami. Yan, day po mapupwedean ha. An sa indang mga delivery, yung crew ninda is naka-uniform and igwaning proper identification na dara. Yan, kaya pigsasamantala. So, Petron Gasul na naman, gigamit ang pangarang kang Petron Gasul. You know, ang Petron Gasul, kapartner na po yung kang Pilipinas sa halos gabos na kusina kan sa tuyang mga kabarangay sa pagluluto. Kaya Petron Gasul, Petron Tapgas Gasul, dyan sa Daraga na Babakal Tabi, ha? So, mga nag-deliver Tabi, igwang uniform yan and igwang ID. So, iba pagday ka yan, nako, magduda na ka mo. Tibaan ang ibakaan mga illegally refilled, logi ka mo. And bako man talaga Petron Gasul ha. Good morning dyan sa Petron Tapgas Gasul. Kay Sir Ato Lim masin sa familia man. Maray na aga. Pwede na Tabi, Chief Tech Ramir. Tamay mga hanap buhay ka dyan. Buda mabareta si Angel, yung ating birthday celebrant. Go ahead na. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Kaloy! Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Woolly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven
Some product avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Woolly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by TCL. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Hinagad kan Bureau of Corrections o Bucor ang tabang kan Department of Agriculture para magamit ang mga bakanteng lote kaini bilang tanuman. Sinabi ni Bucor Director General Gregorio Catapang Jr. na may 6 na kulungan ang Bucor sa bilog na nasyon ni asin 80 sagud 90% kan mga daga-digdi ang bakante pa para sa pagtatanom. Inikumpeso nin 47,000 na hektarya sa total land area na pwedeng gibuhon na farmland mantang igwaman nin 50,000 na mga inmates na pwedeng turuan para maging paraoma. Sa ngunya na ni Hawig o Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan ang nagsisilbing pilot project para sa food production program kan Bucor asin piglalao man nagagamiton ang sagud sa 501 na hektarya nin daga dumana. 4.5 hektaryas mandigdi ang tatanuman in high value crops, 20 hektaryas ang tatanuman in mga kasoy, 40 hektaryas ang gigibuho na kabasan, 400 hektaryas sa paraman sa pag-ataman in hayop, mantang 25 hektaryas naman ang tatanuman in yellow corn. Sigon kay General Katapang, gusto nindang mangyari man ini sa iba pang mga presuhan as in penal farm sa bilog na nasyon sa tabang naman kan DA. Sinabi kan General na nagagastos ang gobyerno nin sagud sa 120,000 pesos kada preso kada taon, mantang wala sindang pigibo sa laog kan kulungan. Kay puhan ng salidahan ang siring na sistema asin gamiton ang mga preso sa pagpapakusog sa supply nin pagkaon sa bilog na nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Joey. Kuya na si Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda. Pagagos ang paghatod nin, serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey Salceda, dako nang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, manlalao man taiyan si Kong. Joey!
Paisi baragod sa District Elections 2023. Ipinapaisi kan manihamiento kanaleko na magkakaigwan ng District Elections sa Junta Direktiba sa maabot na September 16 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting centers sa kada munisipyo o syudad, iyo ang mga minasunod. Malilipot, San Francisco Learning Elementary School, Bakakay, Bakakay East Central School, Santo Domingo, Santo Domingo East Central School, Daraga, Daraga North Central School, Kamalig, Kamalig North Central School, Ginubatan, Ginubatan East Central School, Jovellar, Jovellar Central School, Piudra, Piudran East Central School, Pulangi, Pulangi South Central School, Libon, Libon East Central School. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang petsa 20 Enero 2023 para sa District 3, District 7, and District 9. Para sa District 6, ang pwedeng makaboto iyo itong mga naging miyembros konsumidores hanggang Hunyo 17, 2023. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro. Magdara ng anuman na valid ID, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID as in iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. At borotohan mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na magkandidato pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy sa Members Service Division sa opisina kanlaleko sa W. Vinson Street, Oldalbay District, Legazpi City. Ang filing kan COC maduran sagod sa nasa September 9, 2023. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa Adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa Adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon.
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loriang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige, kadua na kitang kabtang. Ultimong 15 minutos po kumas amenos kang programang Tingog Ganbanwaan. Kumpadreng Al, good morning. Good morning, padin. Nagpupuo na ang koordinasyon kan DPWH sa gobyerno provinsyal kan Albay asin ibang munisipyo, syudad sa planong pag-implementar ng mga road opening, concreting sa iba-ibang lugar. Sa pahayag ni Board Member Jasim Palmiano, Chairman kan Committee on Infrastructure digdi sa Sanggunian Panpawigan, uuruna na ninda ang mga planong road project, partikular sa Barangay Ugub,
Barangay Ugob kan Malinaw, Kinuartilan, balda sa parte kan Tabaco City. May koordinasyon na ang DPWH Regional Office sa paagiman kan sa indang District Office diyan sa First District para daing problema sa teknikalidad sa proseso kan mga papeles. May mga lugar na nasa jurisdiction man kan munisipyo o syudad, kaya iyo yan ang importanteng mapag-urunan o pig-urunan na kana sanggunian panalawigan asin ang DPWH sa indang maray na koordinasyon sa ngunyan. Sa aga, may committee meeting naman na schedule ang DPWH asin ang sanggunian panalawigan, Committee on Infrastructure, para planoho na ang iba pang mga proyektong ini, partikular na pasiring dyan sa parte kan Malinaw asin Tabaco. Nasa ngunyan tigaplansya na proseso kayan para mapakinabangan na kan lokalidad ang mga pondo na pigapabulos hali sa Gobyerno Nasyonal sa Administrasyong Marcos. Nasa ngunyan pigluluay-luay na ini na pigpoproseso para ma-implement na sa paagikan DPWH. Yan, okay. Yan pa niyan impormasyon pa digdi sa Kapitolyo, Alarmario. Thank you. Salamat, kumpadreng Al. Sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial, bako ano, fuel subsidy i-release na yan within this magpuno yan aldaw, and sa mga maabot na aldaw kasabay na pala sa fuel subsidy pati sa mga riders kasubago pigdadagog ko so pahayag kan sarong assistant secretary kan LTO yata yun o yung sa LTFRB sa LTFRB na kuan ko lang na naghidali na kaya ko ta may pigya kahurong kita. Anytime malaog na duman sa account kan mga operators, so fuel subsidy na idadara duman sa gas stations, bako ining kastabi fuel subsidy na igulang ning kabaing na kantidad. Pero itong kunyan sa mga riders, yung mga riders natin dyan, mga delivery riders na yan, kadakol bagakaan, igwa man ka mo ning marireceive, parang GCash yata yun. Basta nadadangog sa GCash, ma-release na yun. Anytime, mabiverify na lang nindo yan dyan. Man iba-ibang kantidad, basta ang pinakahalangkaw, igwanin 15,000, igwanin depende sa daramong behikulo na pampubliko, manlain-lain po ang range kaan. Basta ma-release naman po yan tabi And so sa riders, medyo harbaba man yung mga sa kuan natin mga riders, kaipuhan man iyan tabi ninda po. Ngunyan, sabi kan iba, hilingon nga nindo sa mga operators ngaya kan kunyan, kan bihikulo, igwa na ngaya sinang subsidy from the government, ngaya nakakuha ka ng 15,000, ita may 15,000, ito kabaing nin ikakarga mong crude or gasolina sa gas station through card. Then pag naaprubaran pa ngaya sa indang petition for fare hike, bawi man sa nangayan ninda yan kan mga operator. Ang kahirak ngaya kitang commuters na kung pag-isipon maski ngaya dai tawaning fuel subsidy sa mga operators, dai man ngayon yung problema sinda may petition baga sindang naka pendiente ngunyan sa LTFRB na ilang kauan singil sa plete. So sa indang idadagdag na pang bakal nin krudo asin gasolina na ikakarga sa indang mga jeepney, babawiun man sa nangyay sa satuya na mga commuters once na inaprubaran kan gobyerno through LTFRB, so dagdag singil. So ang dapat nga talagang tawan ng ayuda mga naglulunad. So naglulunad, dainin
babawian kan sa indang idadagdag na pamasahe. Tama mabaga ano? Yan. So mga operator dahil problema. Tama sa angat sinaning petisyon, itaas ang pamasahe. Kaya maski maglangkaw sa presyo kan krudo o gasolina, pag inaprobaran kang gobyerno sa indang petisyon for fair hike, makukuha ninda so sa indang idinagdag na kantidad sa inilangkaw na presyo kan krudo o gasolina sa mga pamasahe kan mga pasaheros. In the meantime, so mga pasaheros, tayo tangad sa langit. Saing kita makuha kan pangdagdag man niya to nakukuhaon sa satuya bilang pamasahe. Sisay ngunya nan mas nangangaipo ngayanin, ayuda. Oh, tama baga ade. Yan in so far as yung public utility vehicles operators and the commuters is concerned. Pagangayam, so mga operators may babawian, may pang-replenish. Maglangkaw mga sa presyo kan pamasahe o kan petrolyo. Pag petisyon ninda, kung i-grant kan gobyerno sa petisyon na mag-fair increase ninda, doble nga yan kuan ninda, doblean sa indang kumbaga ganansya. Iguan ng fuel subsidy, ma-increase pa sa pamasahe, ang kahirak sa pasahero. Ta sa pasahero, dahil taram kung sa'yo na naman kita madiskarte ning dagdag pamasahe. Ngunyan baga, so mga truckers, naghahagad maning aning fuel subsidy. So yan tabi ha, mga sa transport na istorya mo na niya to. Yun na mga anytime maluwas na, basta na natapos na po so proseso, tayo yung proseso sa mga bangko baga, mai-debit na sa indong account itong so fuel subsidy. Yan. Sige, may istorya pa kita sa rong report dyan sa palibot. Si Chief Jimmy. Chief Jimmy Pade, good morning. So, Pade, maray na aga sa mga para antabay, dahil manigaran dismayado ang mga parauma imbis na mamotibar na magtaranom lalo na kan paroy digdi sa Libon an Libon bagatabi pa di dahil manigaran na ini an pigbansagan na rice granary digdi sa probinsya nin Albay. Alagad ang mga parauma dahil nakukonbinsir and dahil namomotibar kan gobyerno dahil lanta imbis na motibasyon pagkadisganar ang nangyayari. Primerong problema itong pag-distribute kan mga seedling study pa na dati-dati haros tapod ang mga rinibong mga parauma digdi kay mga similyang paroy. Oo. An question kan uminabot initabi pa dahil nga ni ki 1/4 na tauanan kan mga registered na farmers digdi sa Libon. Ngunyan, baliwala na sana ito, sabi kulang o kaya posible kulang gaya ng pondo, pambakal. Dahil nasa napig para erintini, bali pasipara na sana kan mga parauma. Sigon kay Mr. Al Sirano, ang Municipal Agriculturist digdi sa Banuan kan Libon. Uni na naman ang sispitabi pa dahil ngunyan, may fertilizer discount voucher na ipinag-distribute na naman sa lambang mga paraumang registered. Digdi sa Libon, last cropping season, nasa 26 milyones pesos ang alokado digdi. Ngunya na naman tabi pa imbes na magdagdag, nagparababa 6.2 milyon na sana. Dahil man kikapaliwanagan ko na paano natataarog kayo na yan nangyayari. Sige ang pababa, pa-date na ni pinagtataong mga seedlings, pati so butcher sa fertilizer, pababa. Igwa kita kan, kumpadre, I'll cut you short muna tabi, Chip. Igwa kita kaning nakahuron last week, mananggad na so kas voucher ninda, halimbawa ngaya ipasimple unta, kaito ngaya, ang laog ngaya kang kas voucher, may 10 pesos. Ngunyan ngaya, 8 pesos na sana. Ang problema, tanaglangkaw pa ngayon, so presyo kan abuno, di mas lalong madiit nga sumababakal mi. Yan. Araw ka ang nangyari. Oho. Ngunyan, ang sabi ni Sir Al Sirano, na next week, gari may ipapapod na meeting so PhilRice and
Department of Agriculture, i-explicar gayud ko nata tanapasiring kay ni. oo. And tangani na sa mga para mama-convincer, Oo. mapaapod man sa lokal na gobyerno kan mga taga Department of Agriculture, tanganing i-explikaran ang mga parauma digdi sa banwaan kan libon. Kung O yan, natana paano yan, nasukas voucher ninda, o yung para sa fertilizer voucher, nagdiit su kantidad. Nagparababa. Oo, Ngayon, nagparababa. ang diskarte na sa nakan lokal na gobyerno. So, dahil natauan ki Banhe, yung ngunyan ang tatawan kan bots ka, fertilizer discount voucher. Nangani ngayang pantay. Iyo. Dahil mag-imurara sa ibang mga parauma. Dangugunta, interview niya to kay Municipal Agriculturist Al Cirano. Naman, yung sa fertilizer, medyo nagka-problema naman. Fertilizer discount voucher before last cropping, more or less mga 27 million ang budget ng libon. Ngunyan, ano yung budget sa National DA? Okay. Ngunyan na naman, ang tinolang sa libon ni 6.2 million. So, dakulang diferensya talaga. Kaya, subot sir, hindi natural, siya mahanap sa ibang na permit. Permit na, saka yung niya na ang ginibumin ng lokal na pamahalaan ng libon, nagurong kami ni Mayor, suday natawan kay Bani, yung man tinawan mo kay fertilizer voucher. Yung gusto ko allocated na ito for libon. Iyo. Di kami maginibo. Tayo, inapunan kami ng DA. Ano rason na isa? Kulang siguro si Pondo, karon kayan. Kaya nga ni, may series of meeting siguro by next week. Ma-attend ako, 15. O, yan, tabi pa din. Iyo. So, expected ni Municipal Agriculturista Cirano, production kan paroy, ngonya na harvest maabot na tagani, pababa. Iyan tabi pa di, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Boboril tadahan ta yan. Mentras tanto, mapaara mo na kita para mentor sa programang Tingog kan Banwaan sa pangarang kambilog na Fuwersa. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Day maghali, masunod tulos News Director Mardila. Meantime, ako man po, si Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan sa inyong nadangog ang programang